Nyuma yuko tubagejejeho inkuru y'urupfu rwa Perezida Idriss Déby Itno, ni Perezida wa Chad, akaba ari umwe mu bakuru b'ibihugu mu by'ukuri bafataga umwanya bagahura n'ingabo z'igihugu bakajya kurwanya ibikorwa by'iterabwoba, nawe agafata imbunda agafatikanya n'abandi basirikare mu by'ukuri muri ibi bikorwa byo kurwanya imitwe yitwaje intwaro mu gihugu cya Chad. Yitabye Imana rero, amakuru akavuga yuko yazize ibikomere by'amasasu yarashwe kwa gatandatu ubwo bari mu bikorwa byo kurwanya imitwe yitwaje intwaro irwanya Repubulika ya Chad. Ku munsi w'ejo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame we yari yitabiriye inama yiga ku bibazo by'umutekano muri Central Africa, cyane cyane mu karere k'ibiyaga bigari. Akaba ari inama yabereye mu gihugu cya Angola kwa Joao Lourenço n'abandi bakuru b'ibihugu batandukanye. Akaba rero mu by'ukuri Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yari umwe mu nshuti zikomeye cyane na Perezida Idriss Déby Itno. Akaba rero muri aka kanya Perezida Kagame yihanganishije abaturage ba Chad nyuma y'urupfu rwa Perezida w'icyo gihugu Idriss Déby Itno rwatangajwe kuri wa kabiri nyuma y'ibikomere by'amasasu yarasiwe ku rugamba mu mpera z'icyumweru gishize. Ku wa gatandatu tariki ya 17 Mata mu masaha y'umugoroba nibwo Perezida Déby yahagurutse Injamena yerekeza mu majyaruguru y'igihugu cye hafi y'imbibi zigitandukanya na Libya, aho guhera ku itariki ya 11 Mata hari imirwano yo guhashya imitwe yitwaje intwaro yigometse ku butegetsi bwe. Inzego z'ubutasi za Chad n'iz'Ubufaransa zari zaragaragaje ko umutwe wa FAT uherereye mu bice by'ahitwa Kanem mu majyaruguru y'umujyi wa Mao muri metero 300 uvuye mu rwa mukuru N'Djamena w'iki gihugu cya Chad. Déby rero yari yaroherejeyo ingabo zo guhashya umutwe, ariko wari ukomeje kurwana cyane dore ko ngo ufite ibikoresho bikomeye cyane by'Abarusiya wakuye muri Libya. Idriss Déby Itno wa Chad akaba arahisemo rero kujya kureba uko byifashe nk'uko n'ubundi yari asanzwe abigenza, akajya ku rugamba gutera ingabo ze mu bitugu. Bivuga ko rero yafashe urugendo ari mu modoka ya gisirikare ya Toyota aherekejwe na bamwe mu basirikare bakomeye cyane barimo umusaza w'umugore we witwa Kudar Mahamat Asir, umuhungu we w'umujenerali mu ngabo we yari muri ako gace kaberagamo imirwano. Yakomeje rero urugendo yerekeza mu gace ka Mao ahari ibirindiro by'ingabo ze. Mu rukerera agera mu gace ka Noku kari mu birometero 40 mu majyaruguru y'uburengerazuba bwa Mao. Mu masaha rero ya saa 6 bivugwa ko yinjiye mu modoka asaba umushoferi kumujyana aho urugamba rero rwari ruri kubera. Abarinzi be rero nabo baramukurikira kugira ngo rero bamurinde. Muri urwo rugendo rero bivuga ko imodoka yari irimo Perezida Idriss Déby Itno yahuye n'abarwanyi bari guhunga igitero gikomeye cyane bari bagabweho n'ingabo ziyobowe n'umuhungu we, bakabarasaho. Muri iyo mirwano rero bakamurasa mu gatuza, isasu rikagera mu bihaha. Perezida Kagame ni umwe rero mu bakuru b'ibihugu rero bafashe mu mugongo Chad muri ibi bihe bikomeye cyane by'akabaro irimo, aho rero yagaragaje ko Perezida Idriss Déby azibukirwa ku muhate we wo kurwanya iterabwoba ndetse n'ubutagondwa. Ubutumwa rero yashyize ku rukuta rwa Twitter yagize ati: nihanganishije abaturage ba Chad n'umuryango wa Perezida Idriss Déby Itno ku rupfu rwe. Ati mu byo azibukirwaho harimo umusanzu we ntagereranywa mu kurwanya iterabwoba ndetse n'ubutagondwa. Déby rero ati yari umuntu ukunda gusura u Rwanda, yerukaga i Kigali muri Mata 2019 mu muhango wo kwibuka ku nshuro 25 Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'igihumbi 1994. Akaba ari inshuti rero ya Perezida Paul Kagame. Mu by'ukuri akaba akundaga gusura igihugu cy'u Rwanda. Urupfu rwa Perezida Idriss Déby Itno ni urupfu rwabaje abantu benshi cyane, abarimo abakuru b'ibihugu batandukanye bose bakomeje kugira bifashisha by'umwihariko imbuga nkoranyambaga bagaragaza agahinda batewe no kumubura. Akaba rero ari umwe mu bakuru b'ibihugu bakundaga kwifatanya n'igisirikare mu kujya kurwanya ibikorwa by'iterabwoba, cyane ko Chad ari kimwe mu bihugu byibasiwe cyane n'ibikorwa by'iterabwoba, imitwe yitwaje ibirwanisho ikunze rero kugaba ibitero bya hato na hato rero muri kariya gace ka Chad, ibihugu byari nka Libya, ibihugu nka Cameroon. Akaba rero hakunze kuvugwa ibitero ndetse na Central Africa ni kimwe mu bihugu bituranye. Ibyo rero byabaye ku munsi w'ejo ubwo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame
we yari yitabiriye inama yiga ku mutekano mu gihugu cya Centrafrica. Nibwo rero yaje kumenya inkuru y'incamugongo ivuga urupfu rwa perezida wa Chad. Perezida Idriss Deby Itno wa Chad akaba yarapfuye ku itariki ya 20 Mata 2021 azize ibikomere by'amasasu yarashwe kuwa gatandatu w'icyumweru gishize. Urupfu rwe rukaba rwaratangajwe kuri televiziyo y'igihugu nyuma y'amasaha make byemejwe ko yatorewe kuyobora iki gihugu muri manda ya gatandatu. Itangazo ryanyujwe kuri televiziyo y'igihugu rivuga ko uyu mugabo yishwe n'ibikomere by'amasasu yarasiwe mu mirwano mu minsi ishize mu gace ka Kanem, aho ingabo zari zihanganye n'umutwe wa Front for Change and Concord in Chad. Fact, Itno rero wari ufite imyaka 68 yagiye ku butegetsi amaze gukora kudeta ku itariki ya 2 Ukuboza mwaka wa 1990 afashijwe n'Ubufaransa, maze ahirika Hissène Habré yarahirutse rero kugirwa Marshal. Akaba apfuye nyuma y'iminsi mike bivugwa ko umutwe w'iterabwoba witwa Boko Haram wifatanyije n'undi w'imbere mu gihugu yiyemeza guhirika ubutegetsi bwe. N'urugamba rwatangiye nyuma y'amatora yabaye mu ntangiriro z'uku kwezi, ari nayo Itno yari yatsinze amajwi 79.32%, aho yaje rero imbere ya Albert Famine Pacter wigeze kuba minisitiri w'intebe w'iki gihugu cya Chad. Ibintu rero byatangiye gufata indi ntera icyo gihe, bigeza naho mu minsi ishize Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza bisaba abaturage babyo kuzinga utwangushye bakava muri Chad vuba na bwangu. Mu cyumweru gishize rero byavuga ko abarwanyi ba FACT bari hafi kugera mu murwa mukuru N'Djamena. Icyo gihe ngo baburaga rero ibimetero bigera kuri 220 gusa kugira ngo babashe kugera mu murwa mukuru N'Djamena. Nk'umugaba w'ikirenga w'ingabo mu mpera z'icyumweru gishize, Deby yafashe urugendo yerekeza amajyaruguru y'igihugu ahari ibirindiro by'ingabo ze hafi y'umupaka wa Libya. Izo ngabo rero ngo zahashyizwe kugira ngo rero zihashye imitwe yitwaje intwaro yashakaga guhirika ubutegetsi bwe. Bikavuga ko muri ako gace ariho rero yarasiwe mu mpera z'icyumweru gishize, nubwo itangazo rya General Azem Bemradua Aguna ritigeze risobanura mu buryo bwimbitse uko yarashwe. Yerukaga rero ngo kugaragara mu ruhame ku itariki ya 16 Mata ubwo yari muri Repubulika ya Kongo mu muhango w'irahira rya Perezida Denis Sassou Nguesso wanitabiriwe na Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr Edouard Ngirente wari uhagarariye Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Nyuma y'urupfu rwe rero igisirikare cyahise gitangaza iseswa rya guverinoma n'inteko ishinga amategeko ndetse no gushyirwaho kw'inzibacyuho. Iyo nzibacyuho rero y'amezi 18 izayoborwa n'akanama ka gisirikare gakuriwe na Mahamat Idriss Deby, umuhungu wa Idriss Deby Itno usanzwe ari general mu ngabo za Chad. Urupfu rwa Itno mu by'ukuri rubaye kandi nyuma yo ku itariki ya 2 Mata yari yayoboye ibitero ingabo ze zagabye hafi y'ikiyaga cya Chad kigafatirwamo intwaro nyinshi cyane z'umutwe wa Boko Haram. Ni igitero cyari cyiswe Operation Boma Angel, cyanaguyemo abarwanyi 76 ba Boko Haram, cyabaye gisa n'igisubiza icyari cyiciwemo abasirikare 92 ba Chad. Icyo gihe Deby rero yavuze ko atazigera na rimwe yemera gutsindwa n'umutwe wa Boko Haram, ariko mu by'ukuri akaba hasize ubuzima atabashije kugera ku ntego ye. Yabaniye rero u Rwanda. Perezida Idriss Deby Itno yakundaga gusura u Rwanda inshuro nyinshi cyane, yaba mu rugendo rw'akazi rufitanye isano n'ibikorwa by'umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe, yigeze no kuyobora agasimburwa na Perezida Kagame muri 2018, cyangwa mu zindi gahunda zigamije rero gushimangira umubano ibihugu byombi. Muri 2019 ari mu bakuru b'ibihugu bitabira umuhango wo kwibuka ku nshuro 25 Jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo gihe yakiriwe ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali na Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente. Yari mu Rwanda kandi ku itariki ya 18 Kanama 2017 ubwo Perezida Kagame yarahiriraga manda ya gatatu mu birori by'akataraboneka byabereye muri Stade Amahoro i Remera. Mbere yaho gato muri Kamena nabwo yagira uruzinduko rw'umunsi umwe i Kigali mu rugendo rwari rugamije kureba aho igihugu kigeze cyitegura inama ya 27 y'abakuru b'ibihugu by'umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe yabereye i Kigali muri Nyakanga 2016. Icyo gihe rero yakiriwe ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali n'uwari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Madame Louise Mushikiwabo. Mu by'ukuri akaba rero ari inkuru yababaje abantu benshi cyane. Deby rero akaba yaravutse ku itariki ya 18 Kamena mwaka wa 1952 mu gace ka Berdoba mu majyaruguru ya Chad, mu murwa w'abakene. Yize amashuri abanza aherereye mu mashuri ya dini ya Islamu
arangiza kaminuza mu masomo ya siyanse. Arangije kaminuza yagiye mu gisirikare ahita yoherezwa mu mahugurwa mu Bufaransa, aho yavuye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu afite impamyabushobozi mu byo gutwara indege. Kugeza icyo gihe rero yari umuntu w'umutoni kuri Perezida Felix Marum kugeza ingoma ye ihirimye. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda nibwo yavuye mu Bufaransa, agarutse asanga igihugu cye cyabaye isibaniro ry'imitwe yitwaje intwaro, maze yunga kuri Stene Habre mu rugamba rwo gusubiza ibintu ku murongo. Habre rero amaze kuba perezida mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kabiri, Deby yagizwe umugaba mukuru w'ingabo, ndetse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane yigaragaza ku rwego rwo hejuru ubwo yatsinsuraga imitwe yitwaje intwaro yari ishyigikiwe na Libya yari mu burasirazuba bwa Libya. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatanu, Habre yamwohereje mu Bufaransa mu ishuri rya gisirikare ryitwa École de Guerre. Agarutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu yagizwe umujyanama mu bya gisirikare wa perezida. Gusa ku itariki ya mbere Mata mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda haje kuvuka umwuka mubi hagati ya Perezida Habre, biturutse ku kuba ngo Deby yaramaze kugira ijambo rikomeye cyane ku barinzi b'umukuru w'igihugu. Hari muri iyo minsi rero Habre yamushinje gushaka kumukorera kudeta afatanyije na minisitiri w'umutekano Mahamat Itino ndetse n'umugaba mukuru w'ingabo Hassan Jamus. Deby yahise rero ahungira i Darfur, nyuma akomereza muri Libya aho yakirijwe yombi na Gaddafi i Tripoli. Abandi bashingwaga rero hamwe aribo Itino na Jamas bo basigaye mu gihugu, bahita rero batabwa muri yombi baricwa. Hanyuma rero abantu bo mu bwoko bwa Deby bahise rero batangira guhigwa, dore ko babiri bari bakomeye bari bamaze kwicwa, we yarahunze. Icyo gihe Perezida Idriss Deby yahaye Libya amakuru yose ibikorwa by'urwego rw'ubutasi rwa Amerika CIA muri Chad, maze Gaddafi nawe amwemerera intwaro zizamufasha gufata ubutegetsi, ariko bemeranya ko abanyalibiya bafungiye mu gihugu cye bazaba ingurane. Deby yahise rero ahungira muri Sudani, agezeyo ashinga umutwe wiswe Patriotic Salvation Movement wari ushyigikiwe na Libya na Sudani, maze gutangira ibikorwa byo guhirika Habre ku itariki ya kabiri mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda ku butegetsi. Deby ayobora rero yamukuye ku butegetsi. Deby ayobora atyo kugeza ku itariki 20 Mata 2021, amaze imyaka 30 ku butegetsi. Umugabo yasize